El jabón que limpia. Que é eso, o experimento que vamos a facer? Sí. Sí? Sí. Que necesitamos? Un vaso. Que máis? Que hai aquí na botella? Agua. Necesitamos auga. Que necesitamos? Eso que é? Aceite. E que máis necesitamos? Jabón. Claro, para saber como limpia, non? Entonces, que... A ver, explícanos. Xa auga na botella e ahora que hai que facer? Echar. Lo que? No vaso. Pero que vas a botar? Aceite. Vale, pois veña, non fai falta que o botes no vaso, eu creo que o podes botar directamente na botella. Non? Con cuidado. Con cuidado que non Con caia. cuidado que non caia, claro, porque si non facemos aí unha pochingada. Mirade, mirade. El jabón. Que pasa co aceite? Mirade ben. Boto todo, si queres, Reuda. Cuidadiño que non che caia por fora. É Sara. Fai que brille. Sí. E ahora el jabón fai que brille. Non, non, esperade un momento. Vamos a tapar esto. E agitar. Ya hai que agitar. Espera, espera, Reuda. Estoy viendo. E el jabón que? Espera un momento. Mirade, aquí temos El agua. A auga. Agua. E na parte de arriba, Aceite. Que pasa non? Se mezclan vedes? Vedes que o aceite flota? Sí. E si o mezclamos? Mezclarase ou que pasará? Que pasa, Reuda? Que va a salir outra cosa. ¿Mm? Queres agitar aí a botella? Dalle. A ver, para, enséñalle. Mezclouse. Ah, sí. Sí. Pero si esperamos un momentiño. Shh. Vamos a esperar un momentiño, mirade. Mirade pola parte de abaixo da botella. Está un pouco clarito. Exactamente. Sí. Sí. Porque, aínda que Reuda o sacudeu e o mezclou, o aceite sigue subindo, volve a subir para arriba, vedes? E se vai a concentrar todo aquí arriba. Sí. Védelo? Sí, porque ahora el agua. Mirade, xa temos outra vez a auga cada vez vai clareando máis. ¿Mm? Eso quere dicir que o aceite se está colocando arriba outra vez todo. ¿Mm? Para que sirve o xabón? Auga e aceite nunca se poden mezclar Non mezclan. E o jabón que pasa? Son densidades distintas. ¿Mm? O jabón? Entonces nunca, nunca, nunca se van a mezclar. Por moito que agitemos, se mezclan un momentiño, pero despois se volven a separar. Vale? Sí. Ha sonado algo. Que fai o jabón? O xabón que temos aquí? Pois o experimento chámase como limpia o xabón. Entonces vamos a ver como o xabón pode romper esta capa de aceite e disolver a grasa ou disolver o aceite. Non, Reuda? Sí? A ver, queredes mezclar outra vez? Intentar mezclar outra vez auga e aceite? Sí? Gonzalo, a ver, queres sacudir ti? Colle a botella. Oh, eu quería. Unha boa sacudida, eh? Que, mezclou? Sí. Sí. E quedará así? No, no, no. No, porque yo No, xa empeza outra vez a clarear. Nada, non hai maneira, eh? No. Alguén máis quere intentalo? Yo. Lara, Lara. Es ir, Lara, es ir. Sí. Ven. Yo. No, ven non, pásalle a botella a Lara. Ya paso yo. Que máis dá? Después a ti. Y después a mí. Después a mí. Después a ti. Y después Ei, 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 esperade un momentiño. Mirade unha cousa, antes de poñernos a agitar así, temos que comprobar si o tapón está ben cerrado, eh? Eu porque o cerrei e sei que está cerrado. Pero vos, xa vos poñedes a sacudir a botella, se vos cae todo por encima, que? Ah, sí, despois. Yo no lo voy a sacudir. Oh. No, a ver, hai que comprobar que está ben cerrado e pódese sacudir sin problema. Pero todos collestedes a botella e veña aí a sacudir como sin mirar si está cerrado, si nos vai a saltar ou que vai a pasar. Ahora yo. No, a ver. Shh. A ver, deixamos a Paula. Paula Vilas, veña. Paula Vilas, veña. Non. Nada, décheslle con moita forza, pero mira. A mí, a mí, a mí. Carliños, para un momento, anda. A mí, a mí, a mí, a mí. Después a mí, vale. Carlos, dixen que pararas un momento, verdad? Soltas a botella? No, despois a Marta e despois a Lola. Despois a ella. Nada. Nada. Bueno, ni siquiera deixa de repousar. Nada. Puedo hacerlo yo ahora? Bueno, xa, a última, quen o fai? Yo. Yo. No. Ai, muller, non me poñas esa cara de pena, verdade? Yo a Paula... Ch. No, yo. Sara, dádello a Paula Sandá, que con esa cara de pena, pues casi nos vai a dar pena e todo. Pasádelle a botella, veña. Despois a mí. No, despois acabou, Sara. E o xabón para quen queda? Ch, deixa a botella aí, ti. O xabón para quen queda, Isa? Nada. O xabón vamos a botar ahora para ver como limpia. Sí. Porque xa vimos que auga e aceite non hai maneira, non? No. Vale, Reuda. Siguiente paso, que facemos? Botamos que? Jabón. O jabón. Botamos o xabón, non? Sí. De lavar vaixelas. Sí. Te ayudo. Voy a lavar algo, sí. A ver, moi ben, Marta, axúdase? Lola, siéntate, que hai que sentar, Lola. Ui, eso hai que abrilo, nenas. Nenas. Ah, claro. Sí. Ya salió. Ao revés. Así. Vai. Espera, ya. A ver, ch, un momento, Reuda. Hai que botalo todo? Sí. Todo? No, hasta mitad. Ué. Hasta mitad. A ver, bota un pouquiño. Oh, vai. Espera. Hola. Verde. Eu creo que así é suficiente, eh? Tapa, tapa para que non nos... Que pasa ahora? Que pasa ahora? Vamos a mirar que é o que pasa ahora. Bravo. Se está poniendo Mirade, verde. o verde está caendo para o fondo, verdad? Sí. O aceite arriba, o verde para o fondo. Vamos a deixalos aí un momentiño, vale? Se está convirtiendo en verde todo. Espera, despois ya verás que sale. E si se Va a converte salir todo verde verde. despois. ¿Eh? Despois va a salir todo mayor. Mirade, mirade como... Jabón. Espera. Que? Que decías, Mario? Que voy a limpiar o xabón. De momento non limpia nada, mirade. <clears throat> De momento o único que temos é unha capa de aceite arriba de todo. Unha capa de auga verde clariño porque se vai mezclando co xabón. E abaixo de todo, aí o xabón todo concentrado. ¿Mm? Reuda, que temos que facer agora? Sacudir. Sacudir, pero antes de sacudir, A tapar la botella. Cerrar a botella, non, nena? Sí, Ah. si no salpica todo el cole. Sí, va, si non vamos nos poñer bos, sí. Si no, no, El cole. Bueno, todo el cole no, la mitad. Vale, dalle con forza. Cuidado que non salpique. Hola. Ah, iso máis. Desapareceu o amarillo? Sí. Desapareceu o aceite? Sí. Ahora ya no se ve. Mira por dentro. A ver. A ver. ¡Espuma! Claro, a espuma. A ver, non me sexades gritóns. Si o deixamos, si o tapamos e o deixamos repousar outra vez. Sariña, bueno, parece mentira, eh? ¿Por qué no cogí? ¿Dónde está a tapa? Yo. Aquí. Ponlle a tapa. A ver. Ahora Marcel. Bueno, parade un momentiño. Parade, vamos a deixalo repousar. A ver que pasa. Porque eu estou vendo por aquí unha capa medio amarela. A ver. E yo. Eu tamén. E yo. E eso que quere decir? Mirade, a ver si procuramos non gritar tanto, porque aquí non hai nadie xordo, verdad que non? Sí. Sí, quen? Todos. Está de xordo? No. Que horror. Yo no. Neisa. María, estás quitiña, por favor? Está Gonzalo. Vale, que pasa? Vedes que se está facendo aquí unha capa amarela? De que será esa capa amarela? Aceite. O aceite, que volve outra vez a poñerse aí. Pero bueno, vimos como nun primeiro momento que facía o xabón, rompía a capa de aceite. Pois iso é o que pasa cando lavamos os platos, cando lavamos a roupa ou cando fregamos o suelo e botamos un deterxente. Que fai? Oh, mira. Rompe a capa de grasa e limpa. Mira, Isa. Vale? Isa, Podemos sacudilo. Ahora había que poner el tapón. No, primero Tara. Lara. Después yo.